Það er til hæmingju með sigurinn. Hvernig fannst þér þessi leikur svona þróast svona frá fyrstu mínútu til að seinustu? Þetta var bara mjög skrítinn leikur. Við byrjum bara skelfilega og svo erum við svona lengi einhvern veginn að koma okkur í gang og svo hættum við bara alltaf inn í eittum mann einhvern þriðja og hættum bara að fara með boltan inn í og þannig að og svo endum við með stórsígur skilur við þannig að úrslitin er ekki að segja en það mestu þennan sem leik þóttum við vinnum stórt þá vorum við einhvern veginn alltaf einhvern veginn í leik við það. Þið virtist eitthvað fýpast aðeins svona til að byrja með mitt í svæðisvörninni sem að káringar settum á móti ykkur og svona til að byrja með og gekk ég alveg nóg vel að skora gegn því? Nei, það mjög skrítið að við erum búin að vera undirbúið það mjög vel að því við vitum að káar eiginlega bara alltaf í svæði en það er svona með svæðisvörninni að þeir hún getur virkað alveg fárólega vel lengi vel og svo allt í henni bara klikkar þetta hjá okkur og við lesum hvar þær eru að hoppa til og frá og svona og það gerðist eiginlega bara í öðrum en aðalmáli var náttúrulega að við lokuðum bara vörninni bitt. Þetta byrjaði hérna, ég átti vonu að Finnir myndi fara fyrir 60 stig og byrjaði hérna 14 stig bara á 3 mínútum. Já, þeir náðu þetta takmaka og bæði Annika og Tarinn átti þetta erfitt með að skora í seinni hálfleik. Var það vendipunkturinn þá eða? Við breyttum aðeins pick and roll vörninni í öðru leikhluta og það virkaði vel. Þannig að uppleiki fyrst var ekki að ganga þá virkaði ekki seinsta leik. Það voru bara kannski meira tilkynna í það núna. Þannig að þið ætlið ykkur bara að halda ykkur kyrfilega í efstu fjóru sætunum? Það er planið já. Við ætlum bara vonandi að geta kannski gert eitthvað tilkall í ykkur meira en það er erfitt þessum við erum ekki með innfyrir þá geflið eitthvað haug. Það er bara það bara næsti leikur? Klálega stórleikur, skallegrim. Það er bara mikilvægt leikur skimblisinn núna fyrir okkur. Bara setja fyrir neðan sig. Gangi vel með það. Gjörlega fyrir það.